dans la nuit des forfaits, dans l'éclat des victoires, cet homme, ignorant Dieu qui l'avait envoyé, de cité en cité promenant ses prétoires, marchait sur sa gloire appuyée. Sa dévorante armée avait, dans son passage, asservi les fils de Pélage, devant les fils de Galgacus. Mais, quand dans leur foyer il ramenait ses braves, aux fêtes qu'il vouait à ses vainqueurs esclaves, il invitait les rois vaincus. 10 empires conquis devinrent ses provinces. Il ne fut pas content dans son orgueil fatal. Il ne voulait dormir qu'en une cour de prince, sur un trône continental. Ces aigles, qui volaient souvent un cieux parsemé, au nord de ces longues armées, guidèrent l'immense appareil. Mais là apparut l'écueil de sa course hardie. Les peuples sommeillaient. Un sanglant incendie fut l'aurore du grand réveil. Il tomba roi. Puis, dans sa route, il voulut, fantôme ennemi, se relever, afin sans doute de ne plus tomber à demi. Alors, loin de sa tyrannie, pour qu'une effrayante harmonie frappât l'orgueil anéanti, on jeta ce captif suprême sur un rocher, débris lui-même de quelque ancien monde englouti. Là, se refroidissant comme un torrent de lave, gardé par ses vaincus, chassé de l'univers, ce reste d'un tyran, en s'éveillant esclave, n'avait fait que changer de fer. Des trônes restaurés écoutant la fanfare, il brillait de loin comme un phare, montrant l'écueil au nautonnier. Il mourut. Ce bruit éclata dans nos villes, le monde respira dans les fureurs civiles, délivré de son prisonnier. Mais si l'orgueil s'égare en sa marche éclatante, colosse né d'un souffle et qu'un regard abat, il fit du glaive un sceptre et du trône une tente. Tout son règne fut un combat. Du fléau qu'il portait lui-même tributaire, il tremblait, prince de la terre. Soldat, on vantait sa valeur. Retombé dans son cœur comme dans un abîme, il passa par la gloire, il passa par le crime, mais n'est arrivé qu'au malheur.